يعني انه يصير بها passive congestion، يصير مباشرة، تمام؟ لانه شنو صار عندي؟ صار عندي زاد ال pressure، ال blood pressure، وين؟ بال pulmonary vein. هاي من دا يرجع هسه، من دا يرجع لل heart، زاد بيها ال pressure، فراح يصير عندي passive congestion. زين، هسه عندنا اتفقنا انه صار ال blood pressure عالي بال pulmonary vein، okay؟ ليش؟ لانه هذا اللي دا يرجع and passive congestion in these vessel. من يصير بيه blood pressure عالي راح يصير passive congestion بهاي vessel اللي هي pulmonary vein. The lung become heavy and edematous. The lung become heavy and edematous. In more severe cases, pulmonary hypertension develops and lead to failure of right side of the heart. هسه هو بالبداية left side failure، شنو سوالي؟ سوالي هذا كليته، يعني سوالي edema بال lung وسوالي بيها failure. لكن إذا استمرت هاي، ايش راح يسوي لي؟ يرجع يسوي هو ال lung، يسبب لي right side failure بال heart، right side of the failure of the heart. The patient died of acute left ventricular failure. The lungs were edematous and there was also a frothy fluid in the air passage. Microscopy، micro، شو راح اشوف بالميكروسكوب؟ Small veins in the lung. شنو صاير بال small veins؟ صاير بيها swollen. من يصير بيها swollen معناها يعني dilatation صاير بيها، منتفخة، زايد ال blood pressure بيها. ليش صار بيها swollen؟ بسبب زيادة ال blood pressure. And the capillaries in the alveolar septa are markedly distended and tortuous، لذلك يصير بها hemorrhage. The pulmonary alveoli are full of amorphous eosinophilic، ايش حتكون مملوءة؟ بال amorphous eosinophilic fluid which has leaked from the congested capillaries. زين، ال eosinophilic strand, probably fibrin, are also present in the lumen of some of the alveoli. There are also fairly numerous leukocytes. شنو بعد عندي هسه؟ ال pulmonary alveoli، ال alveoli شنو تحتوي؟ تحتوي على ال eosinophil وال fluid مالته. بعد اقدر اشوف ال leukocyte، okay؟ Leukocyte predominantly polymorphous with the alveoli and in the alveolar septa. هسه eosinophilic وأشوف leukocyte بال alveoli وبال alveolar septa. The fluid in the lung is transudate، ونعرف شنو معنى transudate، which is usually cell free، ما بي cell. The polymorph leukocytes in the fluid within the alveoli suggest therefore that bronchopneumonia، bronchopneumonia يعني inflammation, was starting to develop. بالبداية شلون يبدي bronchopneumonia؟ ك inflammation، وبعدين starting to develop، حيبدي يتطور ويوصل عندي to this condition. آخر شي هاي الصور. أي، وأخيرا، زين، هنا عندي pulmonary alveoli are filled with amorphous eosinophilic fluid. هذا هنا هاي ال alveoli، هذا اللي موجود هنا ال alveolar septa. هاي شنو صاير بيها بال alveoli وال alveolar septa اللي تفصل بين وحدة وحدة؟ صاير بيها thickening، وعرفنا ليش، بسبب ال fibrous tissue، ال fibrin او ال fibrosis او ال scar، نفس الشي. هاي راح تكون filled with eosinophilic fluid، eosinophilic fluid with polymorph and few eosinophil strand، اللي هو ال fibrin، ال fibrin. Distended alveolar vessel، شنو اكو؟ Distended alveolar vessel هنا، اللي هو هذا، اروح هنا، هاي distended alveolar vessel. هذا عندي ال pulmonary edema اللي بحالة هاي اللي قبل شوية. هنا هاي الصور، هاي acute، كان chronic heart failure، بينما هاي acute. left heart failure. هو اثنينهم left، لكن هناك chronic، هنا acute. زين، شنو عندي؟ ال alveoli are filled by amorphous pinkish edema fluid، اللي منين اجاني؟ بسبب ال congestion of capillaries within the alveolar septa. شلون يكون لون ال fluid؟ حيكون لون ال fluid pink. من اجاني؟ من ال congestion of capillaries within the alveolar septa. Thank you بكل اللغات.